mesela Star Wars'taki lazer silahları düşünelim. Lazer silahlar nasıl yapılıyordu? Hemen bir demonstrasyon. Bardağı kendine dolu çeker misin Aslı'cığım? Ben de yapabiliyor muyum? Tabii ki yapabilirsin. İşte bu şekilde yapılıyordu. May the force be with you Asude. Ya da korku filmlerini düşünelim. Korku filmlerinde de böyle esrarengiz sesler duyuyorduk. Bunun gibi mi? Aynı bu şekilde. Yaptığımız şey buydu. 2 tane plastik bardak, ortasından da bir tane yay geçirilmiş. Evet. Tamam, burada sesin yayılmasını incelerken mesela şunu bir yayı bir çekmeni istiyorum. Şimdi ben buna vuracağım. Evet, ses çıkmıyor. Evet, çok fazla bir ses çıkmıyor, değil mi? Şimdi bardağın ucundan tutar mısın? Sen vurmak ister misin? Evet, gerçekten çok fazla ses çıkıyor. Peki bu titreşim büyüyerek Dışarıya doğru çıkıyor. Aynen. Yani buradaki titreşimi, Evet. aslında bu titreşim iç taraftaki hava moleküllerine çarpınca büyüyerek dışarıya doğru çıkıyor. Bu lazer silah sesi de oradan geliyor. Hemen ikinci baktığımız bir şey de ses borusuydu. Sen daha önce bu ses borusunu gördün mü? Yok, hayır. Ya bu plastik bir boru, iki ucu da açık gördüğün gibi. Tamam mı? Bunu döndürdüğümüz zaman ilginç bir ses çıkıyor. Rüzgar gibi. Aynen, rüzgarın evin etrafında dolaşması gibi. Burada da hava alt taraftan giriyor ve üst taraftan çıkıyor. Oradaki yolculuğunda da çok güzel bir ses çıkartıyor.